IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama may Irubuat ti Palit Basura program dito probinsya, babaan ti panangidaulo ti Liga ng mga barangay at kadway ti Locos Norte Environmenta. Seguan ka ni Mr. Joji Jimenez, Environmental Program Officer, nagtataripnong dagiti masekna ng opisina, sekna ni tinaso abana ken napagtutulagan nga iti barangay Karwan Pasukin ken barangay Badjo Pinili ti umuna pa kaisayang katan tinasao a programa. Inlalawag ni Jimenez, dahito yung programa kat makabenepisyar sa anlaong iti bumarangay, no di kat iti aglawlaw, agsipod, tayo iti tunggal basura, kat adta katukad na nga grocery, alikamon ti balay, when school supplies. Awareness iti waste segregation. At mo tayo, ado nga basura tayo, plastic bottles. Kanda doon ko, iti chichirya. One way of awareness is iti palit basura. Ipagpintasan na tatadeti palit basura, at ada DJ katukad, DJ isukat da. Kas kung ano, iti may sakilo na plastic, kat equivalent iti may nga point. So siguro digya points da, maurnong da digya points da, isun ko ti parang i-grocery da. Kasi iti yan dati store, daan iti grocery goods, kasama dito school supplies nga pangisukatan dan to DJ. Kita ijay barangay poblasyon ni dito Burgos, akit DJ iti naglatakan ti barangay ni namin napindas on iti impact na iti community. Kita DJ pa iti nagbaling kami pa yung national award gapo iti dito Basura Exchange School Tiangge iti quartz. Kabayatan na maragsakan ni Jimenez sa gapot na ruway da iti mga adaptar iti palit basura program ngay muna na Irubuat idi iso na pailaan kat maysa a punong barangay. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.